Zawsze Alina, wojska tylko Juwerze, bojąca ciężka trochę, mogę żdać zajszkę, szanową pełną lasą, han zamanca tyle, hajno chciosą interwala, ona interwala su. Ona höga korsors Traujo duygulas Öteşene hırvas doktor Onyeca mozaleş Sündeca dojaleş Esalamar latso Lastoş amohta Şeyha bansura Zerim hashetita, zidi namata, khilakat hizina, khilabon zizina, meshri bananash, khidina latta. Şacır mı? Hacı şaşı niye baktın? خلقانه ودكما